Bonsoir, je suis ravi de vous retrouver pour une nouvelle histoire. Avant de commencer, un grand merci à vous d'être là et de prendre le temps d'écouter mes récits. Si ma voix vous aide à vous endormir, pensez à vous abonner et à liker la vidéo. C'est un petit geste qui soutient mon travail et m'encourage à vous offrir encore plus d'histoires. Pour plus de récits originaux, livres audio adaptés et contenus plus travaillés, rendez-vous sur ma chaîne principale. Le lien est dans la description. Ce soir, avez-vous déjà imaginé où vont les rêves que l'on oublie au réveil? Laissez-vous porter par une histoire délicate et apaisante où le silence parle, les oiseaux murmurent, et un voyageur des songes glisse lentement sur un fleuve de lumière. Une dérive poétique entre confidences secrètes et souffles d'étoiles vous attend dans cette nuit douce et mystérieuse. Bonne écoute et douce nuit. Le soleil s'effaçait lentement derrière les collines d'onyx, laissant glisser sur l'eau une lumière amarante, à peine saisissable. Eno, debout au centre de sa radeau-plume, posait ses mains ouvertes sur le bois léger, comme on salue l'invisible. Il attendit que la première étoile trouble l'horizon, puis relâcha la corde de figuier nouée à la rive. Sans heurts, la plume géante s'éloigna, docile, emmenée par les hésitations du courant nocturne. Le fleuve Lune ondulait paisiblement sous l'éclat discret du ciel. Il ne parlait jamais à voix haute. Il soupirait parfois contre la coque ou caressait le fond du radeau de ses remous, comme un animal endormi qui rêve. Eno, lui, restait silencieux, apprenant à écouter. Il ne pêchait ni poisson ni feuilles, seulement les souffles, ceux, discrets, que les hiboux dénichent dans les arbres ou que les martinets effleurent sans y prêter attention. Des souffles d'avant le sommeil. Ses yeux, curieux sans être interrogateurs, suivaient la trajectoire d'un oiseau nocturne dont les ailes semblaient tracer des chemins invisibles sur la peau du ciel. Il savait que quelque part sur l'autre rive, un front s'apaisait, un cœur battait plus lentement. Chaque nuit, les êtres dormants laissaient échapper des fragments d'eux-mêmes, de menus soupirs, ni tout à fait secrets, ni tout à fait mots, flottaient dans l'air comme des plumes en dérive. Eno n'avait jamais cherché leur origine. Il préférait les accueillir comme on accueille une brise inconnue par une nuit tiède. Il n'était ni magicien, ni veilleur sacré. Juste un homme avec un radeau fait d'ailes durcies et de fibres chantantes qui savait reconnaître les tangentes du silence. La brume du soir s'élevait lentement, et avec elle, des murmures commençaient à glisser entre les feuilles, des bruissements d'instants que le jour n'avait pas eu le temps d'absorber, des rires marmonnés, des soupirs inavoués. Eno se pencha légèrement sur le flanc gauche du radeau. Là, sur l'onde, un fil ténu de chuchotis dessinait des arabesques. Il posa 2 doigts sur l'eau, retenant son souffle. Ticlin d'air, ticlin de plume, dit-il aussi bas qu'on avoue un rêve à demi éveillé. La phrase ondula doucement, et le filet de murmure sembla s'enrouler autour de ses doigts, se fixant dans l'espace même, comme de la buée figée. Il tendit la main au-dessus de la rambarde sinueuse, et avec un calme rituel, souffla sur le souffle. Celui-ci se leva comme une boule de coton entre ses paumes. Il le porta à son front, laissa l'empreinte du murmure s'imprimer dans la ligne de sa pensée, puis ouvrit doucement les mains pour que le souffle rejoigne le tissage qu'il formait nuit après nuit, juste au-dessus de son radeau. La trame était presque invisible, suspendue à des arceaux de lumière naturelle, arqués entre la lune et l'eau. Un entrelac de songes recueillis, flottant comme une étoffe fluide que le vent n'osait déranger.
Les oiseaux venaient parfois y danser. Un martinet s'en approcha, pinça délicatement une bribe de rêve dans son bec, puis disparut sous les feuillages en spirale. Hénaud s'assit en tailleur au centre de la plume, la nuit pleinement tombée. Il humectait ses lèvres avec de la rosée récoltée. Cela lui permettait, disait-il, d'entendre plus net. Autour de lui, les sons se tenaient en équilibre, suspendus dans une quiétude attentive. Même les insectes chantaient plus bas, comme s'ils respectaient quelque chose qu'eux-mêmes ne comprenaient pas. Là-haut, les étoiles s'allumaient sans hâte. Il les reconnaissait toutes, non par leur nom, mais par leur couleur et leur rythme. Certaines clignaient comme pour partager un secret, d'autres, plus timides, semblaient attendre qu'on les regarde longtemps avant de se révéler. Un filet sonore passa tout près. Un hibou tirant derrière lui un sillage de notes froissées. Hénaud ferma les yeux. Le hibou venait d'aval du fleuve, des terres noires où les sons s'enfouissent longtemps. Il portait un souffle lourd, chargé de silences anciens. Hénaud tendit à peine l'oreille. Juste assez, pas plus. Le radeau se mit à tanguer légèrement. Quelque chose remontait en lui, non pas un souvenir, mais son frère flou. Une impression oubliée, comme une phrase répétée dans l'enfance, dont la signification s'efface, mais dont la musique demeure. Il resta là, immobile, alors que le radeau glissait entre deux rives de saules. Les vents tournaient sans se presser, la nuit respirait. Le radeau-flamme s'immobilisa sans bruit, effleurant les roseaux souples qui précédaient les premières maisons de Murentine. C'était un village endormi, pétri de terre et de silence, comme si chaque bâtisse avait été modelée à la paume, cuite au matin, puis laissée là, simplement, à contempler le fleuve. Les cheminées pointaient vers les étoiles avec une prudence d'oiseau guetteur. Aucun feu n'y dansait, seulement le souvenir d'une chaleur éteinte. Hénaud ne bougea pas tout de suite. Les parfums du lieu, tièdes de cendres tiédies, de glaises sèches et de vieux thé, flottaient sans poids. Un des toits moussus, courbe et vaste comme une main en attente, accueillait un merle solitaire. Perché près d'une anfractuosité du chaume, il chantait. Pas de ces chants alertes du matin, mais une mélopée rugueuse, presque défaite, comme si sa gorge contenait un vieux tricot de soupirs oubliés. Hénaud reconnut la texture du chant avant même d'en saisir le cœur. Un battement discontinu, semblable à celui d'un souvenir porté trop longtemps. Il s'approcha au bord du radeau, les yeux mi-clos, mains posées à plat sur le bois flottant. Le merle s'interrompit un instant, pencha la tête, puis reprit. La nuit se fit attentive autour d'eux. Les notes dessinaient une absence. Elles épousaient les pierres du village, coulaient contre les épis suspendus. Elles descendaient en filigrane, jusque sous la dernière fenêtre à pans bleus, là où dormait Léandre. Léandre ne parlait jamais à voix haute. Depuis que son épouse était partie, non pas morte, mais fondue lentement dans un oubli de lumière, il avait refermé ses phrases comme on range un livre dans un tiroir à verrue. Chaque soir, il enduisait ses mains d'argile neuve, puis les posait sur les murs de sa maison. Il les laissait sécher là, traces muettes, puis les grattait au matin. Il disait sentir son souffle revenir ainsi, effleurant la terre. Le merle chantait ce que Léandre lui offrait en silence, de menus fragments, ternes parfois, mais lustrés par l'habitude tendre. Le souvenir d'un bol partagé dans le noir, d'un mot, dit à mi-voix en cueillant des herbes qu'on ne nomma jamais autrement que par son geste. Un rire aigre qu'ils s'étaient surpris à comprendre ensemble, un jour d'averse refoulée. Hénaud leva doucement une main, paume ouverte face au toit.
le chant s'y déposa lentement, comme une pluie immobile. Il n'y avait là ni mélodie fixe, ni refrain, juste une ligne de son qui s'effilochait, puis se reprenait, obstinée. Ce souffle-là était petit, mais profond, presque rebelle dans sa fragilité. Il le recueillit, sans geste ostentatoire. Il inspira par le nez, longuement, guidé davantage par les pores de la peau que par le souffle intérieur. Une trace minuscule se forma entre ses doigts. Un fil translucide, strié de minuscules éclats sombres, comme les veines d'une feuille en fin d'automne. Il le roula entre deux doigts, l'enlaça autour d'un pli de soie imaginaire, celle qu'il tisse chaque nuit au-dessus de lui, puis il retira ses mains et attendit. Ce chant n'appelait aucune réponse. Il ne voulait pas être consolé, ni écouté avec excès. Il exigeait seulement d'être effleuré et glissé au creux d'une écoute sans nom. Le merle se tut. Sous la fenêtre à pans bleus, un souffle changea de rythme. Léandre venait d'entrer dans un rêve court, dépourvu d'images, mais ancré. Hénaud sourit à peine. Ce n'était pas un rêve tissé. Ce n'était pas un rêve emporté, mais un soupir logé au bon endroit. La maison trembla comme une branche. Un gecko courut le long d'une jarre renversée. Dans le silence, une perle d'argile tomba, trop lentement pour avoir été jetée. Hénaud leva la tête. Le merle n'était plus sur le toit, mais le silence portait encore sa forme. Retaule s'étalait comme un souffle entre deux collines, ses toits bas couverts d'ardoises écaillées aux reflets bruns. La nuit y descendait plutôt qu'ailleurs, prise dans le creux des sentes et des haies épaisses. C'était un village discret, propice au silence prolongé. Même les chats y marchaient sans bruit, oreilles droites et moustaches calmes. Dans une maison un peu en retrait, faite de bois cendré et de fenêtres toujours entr'ouvertes, vivait Nérine. Elle avait la trentaine souple, les gestes mesurés comme une phrase qu'on relit à voix basse. Chaque nuit, lorsqu'elle s'endormait, des forêts s'ouvraient devant elle, vastes, bleues pour certaines, vertes pour d'autres, peuplées d'arbres dont les feuilles luisaient même dans l'ombre. Elle y marchait pieds nus, sans jamais rencontrer personne. Un vent particulier y soufflait, pas tout à fait sur sa peau, mais quelque part sous les eaux. Elle s'y sentait appelée, mais sans savoir par qui ou quoi. Pourtant, au matin, chaque fois, elle ne se souvenait de rien. Seulement un frisson essoufflé dans le sternum et le vague soupçon d'avoir rencontré un silence ancien. Ce qu'elle ignorait, c'est que ses songes ne restaient jamais entiers. À l'instant même où elle entrait dans le sommeil, un balai minuscule commençait sous les tuiles. Les mésanges du village, petites et rondes comme le creux d'un caillou poli, quittaient leur nid de poussière, frôlaient le lin des rideaux et plongeaient directement dans ses rêves. Elles en picoraient quelques bribes, pas plus qu'un éclat, un murmure ou un feuillage particulier. Elle les portait ensuite dans leurs pattes habiles, comme si elles transportaient quelque chose de fragile, jusqu'à une trouée du ciel où Hénaud attendait. Il ne disait rien. Il connaissait le langage des mésanges, fait de vibrations brèves et d'inclinaisons d'ailes. Elle lui racontait, sans raconter. Ce que Nérine perdait, Hénaud le lisait. À genoux sur son radeau-plume, il collectait les parcelles de forêt que les oiseaux lui rapportaient. Un morceau d'écorce fin comme un soupir, le lit d'une rivière dans laquelle un arbre s'immergeait jusqu'aux épaules, une racine si nouée qu'elle semblait contenir un secret, ou l'ombre imprécise d'un renard bleu. Il ne cherchait pas à reconstituer le rêve dans son ensemble. Il en faisait autre chose. Ce soir-là, le radeau longeait le hameau au ralenti.
Héno avait laissé sa perche dériver au fil de l'eau. Son front était posé contre le creux du bois, et sa respiration, lente, synchronisée avec celle des mésanges. L'une d'elles se posa sur son épaule, tenant dans son bec une brindille qui n'en était pas une. C'était un souvenir végétal, le fragment exact d'un chemin de mousse que Nérine avait foulé en rêve. Héno le prit délicatement, le posa sur sa paume. La brindille se recroquevilla légèrement, comme si elle reconnaissait la main. Puis, il glissa l'objet dans un fil invisible qu'il déroulait depuis le début de la nuit. Le fil accueillait toutes les offrandes de cette région, un tissage étrange, fait de soupirs aériens et de lignes à peine tangibles. À mesure qu'Héno tissait, il imaginait seulement la sensation, pas l'histoire. Il ne cherchait pas à comprendre pourquoi Nérine voyait ses forêts, ni pourquoi les mésanges lui volaient ses rêves. Il n'y avait ni morale, ni but. Seulement cette évidence. Les forêts visitaient Nérine avec tendresse, et Héno en gardait la trace. Un battement d'ailes caressa l'air près de sa joue. Une mésange plus âgée, au plumage tirant vers le gris perle, dispersa autour du radeau des éclats minuscules, des gouttelettes d'écume qui flottaient dans l'air au lieu de tomber. Héno les fit tourner entre ses doigts. Elle chantait en silence. Ce fut la part finale du rêve. Il l'intégra doucement au fil, le nœud final à peine visible. Puis aussitôt, il abaissa les mains et souffla dessus. Non pour en éloigner le tissage, mais pour le faire reposer. Il fallait que le rêve infuse encore un peu avant l'aube, une lente infusion d'imaginaire, déposée dans le grand bol du sommeil. Sous le toit de bois cendré, Nérine remua dans son lit, son bras détendu s'ouvrant vers un espace invisible. Cette nuit-là, elle ne rêva pas de forêt, mais d'un vide tiède au parfum de mousse. Le courant, ce soir-là, tintait contre le radeau d'une voix plus grave, comme si les galets avaient décidé de prendre part à la dérive. Le ciel, saturé d'un gris aux nuances brunes, laissait perler une buée légère, dense comme un rêve encore chaud. Héno avait les paumes ouvertes sur ses genoux. Les dernières bribes d'un souvenir de mousse y reposaient encore. La berge sur laquelle le radeau dériva doucement était plus sombre que les précédentes, ombragée par un rideau d'aulnes noueux. Les branches basses effleuraient la surface de l'eau, traçant des cercles mouvants que la lune n'osait trop illuminer. C'est là qu'il aperçut Orsin. Le vieil homme était assis sur un tronc tombé, les pieds nus dans l'onde lente, un seau vide à sa droite, un petit feu à sa gauche. Il ne leva pas immédiatement les yeux, car il filait un fil invisible entre ses doigts courbés. Ce n'était ni ficelle, ni corde, plutôt quelque chose d'entre le souvenir et la voix rauque. Héno amarrait rarement son radeau, mais ce soir-là, il planta sa perche dans le sable sans mot. Orsine leva enfin les yeux. « Te voilà, porteur d'Écosse. Je t'attendais sans savoir. » Héno s'assit près du feu, en face. Il sortit une petite boîte qu'il avait gardée sous sa tunique de lin. Des feuilles pliées y dormaient, marquées en spirale. Sauge, lavande tordue et une herbe que seuls les hoche-queues savaient nommer. Il en jeta quelques pincées dans l'eau chaude d'Orsin, sans parler. Le thé développa lentement une odeur de pierre tiède et de fruits oubliés. Le silence tenait bon. Les lucioles dérivaient par grappes au-dessus d'eux, curieuses et lentes. Orsine porta la tasse à ses lèvres, puis les yeux plissés vers le feu. « Tu sais, j'ai autrefois tiré mes filets dans des eaux que personne ne nomme, trop profondes pour les cartes, trop anciennes pour les champs. Là-bas, je ne pêchais pas de poissons. Seulement des histoires que les rivières refusaient de porter plus loin. Les rebuts lumineux des confidences non dites.
Il tendit sa main gauche, paume ouverte. Elle était ridée comme une écorce ancienne, mais au centre, une ligne plus épaisse brillait légèrement, comme si elle avait été dessinée récemment. Celle-ci, c'est celle que je n'ai jamais chuchotée, pas une fois, ni au vent, ni à ma canne, ni même à moi-même sous le souffle d'un rocher. Héno l'écoutait, penché un peu en avant, comme si le sol même retenait son souffle. Orsin continua. « Il y a 43 ans, j'ai croisé une barque, noire comme le sommeil, légère comme la buée d'un soupir. Dessus, un enfant dormait. Il avait les yeux fermés mais les paupières agitées, comme s'il contenait un orage. J'ai voulu l'approcher, mais à peine ma rame touchait-elle l'eau qu'un cri est sorti de sa bouche. Pas un cri de peur, ni même humain. C'était la plainte exacte d'un fleuve en fin de vie. Il s'interrompit pour humer son thé. Une luciole s'approcha de ses orteils. J'ai aussitôt compris que ce rêve ne devait pas être dérangé. Je suis resté là, figé, les bras dans l'eau, jusqu'à ce que la barque s'efface dans le brouillard. Depuis, je me suis demandé s'il rêvait pour lui ou pour nous tous. Le feu crépitait doucement. Héno pencha la tête. Un souffle minuscule, à peine audible, passa de sa gorge à l'air, tel le froissement d'un linge dans la nuit. Orsine acquiesça lentement, comme si cette réponse muette convenait parfaitement. Puis il reprit, plus bas encore. Ce souvenir, je l'avais cousu sous les couches de ma mémoire, comme une doublure invisible. Mais maintenant il me gêne. Je crois qu'il veut changer de peau. Il tendit à Héno un petit caillou, noir, lisse, avec une veine argentée qui vibrait faiblement. Le garçon le prit sans même refermer la main dessus. Le caillou se réchauffa tout seul. « Il contient le cri », murmura Orsin, en fixant le crépitement du feu. Le vieux pêcheur ferma alors les yeux, non pas pour dormir, mais pour permettre à la lumière de s'éteindre doucement à l'intérieur de lui. Héno se leva, sans bruit. Il déposa le caillou sur la surface du fleuve, qui ne le rejeta pas. Un hibou, quelque part, modula un son aigu, presque étonné. Les rives de Castalim parurent d'abord comme un frisson de lumière mêlé à l'indigo du fleuve. Le radeau ralentit de lui-même, griffé par des algues dorées que seul ce recoin du monde faisait pousser. Une buée souple flottait à la surface, si fine qu'on l'aurait dite respirée par l'eau. Les canards de Castalim ne nageaient pas. Ils restaient immobiles, bercés dans l'ombre liquide, comme des radeaux miniatures, eux aussi. De leur bec s'échappaient de lents murmures. Pas des chants, non, ni des cris, mais des sortes de regrets mélodiques, tremblés, qu'ils expiraient par volutes. Héno s'agenouilla sur la bordure du radeau, pencha la tête et tendit l'oreille. Ce n'était pas la langue des animaux, ni celle des hommes. C'était celle de ceux qui ont su rêver avant qu'on leur demande de grandir. Les regrets avaient cette douceur particulière des confitures trop anciennes, encore sucrées, mais à la peau rigide. Un premier canard s'approcha, tâchant de ne pas faire de vagues. Il avait sur le plumage de fines traînées cendrées, comme si la nuit, à force, l'avait griffé tendrement. Il ouvrit le bec et laissa s'échapper un son ténu, le tintement d'un cerf-volant accroché à une lucarne. Puis un autre. Les pas hésitants d'un enfant quittant sa cachette pour se livrer. Héno sortit de la poche de sa tunique une mince nacelle de bambou torsadée, fragile comme une paupière. Un à un, il recueillit les murmures des canards, comme on recueille des flocons sans les briser. Il ne posait pas de questions, seulement un regard avec un silence accordé. Les volatiles semblaient soulagés et flottaient ensuite plus profondément, yeux mi-clos, comme allégés d'un poids ancien. Le dernier canard s'appelait Turin,
bien que nul ne l'eût nommé à voix haute. Lui n'émit pas un son articulé. À la place, il plongea brièvement, puis ressortit avec quelque chose au bout du bec. Une plume d'oiseau miroir, celle rare qui reflète plus qu'elle ne brille. Il la confia à Hénaud sans le regarder, puis tourna lentement sur lui-même, décrivant un cercle parfait avant de disparaître parmi les joncs. Ce que les canards offraient là, c'étaient les regrets d'enfants devenus trop sages, ceux qui avaient effacé la magie par conformité, les jeux par mesure, l'invisible par préoccupation. Hénaud trempa la plume d'oiseau miroir dans un encrier de nuit glanée. Puis il traça au centre du radeau une série de signes courbes, anciens mais pas oubliés. À chaque courbe, une étoile tombée s'ancrait dans les formes. Pas des étoiles mortes, non, des éclats, les petites brisures de celles qui, pendant leur course, s'étaient effritées d'espérance. Il les avait cueillies au fil des nuits précédentes, parfois sur l'eau, parfois sur les paupières des dormeurs. Relier regrets et étoiles, c'était tout un art, un tissage subtil qui ne s'apprend que si l'on a, un jour, entendu pleurer une marguerite qu'on a effeuillée sans penser. Les rêves commencèrent alors à bourgeonner, pas ceux tremblants et flous des sommeils hésitants, mais ceux fous, vastes, illogiques, splendides. L'un avait la forme d'un escalier de brume qui menait à un marché suspendu entre deux astéroïdes. Un autre ressemblait à une barque faite d'abeilles inoffensives, glissant sur une rivière de musique. Un troisième, plus discret, n'était qu'un banc de pierre tapissé de lumière tiède, où l'on pouvait poser ses rêves et simplement les regarder respirer. Hénaud les soufflait sur la berge, d'un souffle délicat, presque transparent. Il les guidait vers les cœurs qui, dans Castalim, palpitant sous les toits d'argile, avaient cessé de chercher. Ceux qui, chaque jour, répétaient les gestes exacts qui les faisaient peu à peu se figer. Les rêves venaient se poser contre leur front, y frémissaient un instant, puis disparaissaient dans un sillon de sourire. Un ouvrier du moulin, au réveil, ressentit une envie inexplicable de marcher pieds nus dans la farine pour y dessiner des constellations éphémères. Une pharmacienne murmura, sans comprendre pourquoi, qu'elle prendrait la vieille clepsydre du comptoir et l'amènerait écouter les crabes de rivière. Un instituteur décida de ramener les siestes d'autrefois, celles où l'on rêvait de feuillage sans les nommer. Quand tous les rêves furent distribués, les regrets transformés et les murmures rendus au silence, Hénaud se redressa. La nacelle de bambou était vide, les étoiles épuisées, et la plume miroir ternie. Le radeau reprit sa dérive entre des eaux plus claires qu'avant. La crique n'existait sur aucune carte. On n'y accédait qu'en rêve ou par oubli. Les roseaux y poussaient en spirale, formant des cercles moelleux, comme autant de pistes de danse pour la lune. Hénaud y arriva lentement, sa plume glissant sur l'eau devenue presque huileuse, à peine remuée par les ondulations de l'air tiède. Une chouette tournoyait au-dessus de lui. Son vol était précis, presque théâtral, dessinant des courbes parfaites dans la pénombre, comme si elle traçait au fusain invisible des lignes d'une ancienne partition. À chaque battement d'aile, un son s'en échappait, mais ce n'était pas un cri, plutôt une voix, modulée, grave comme un soupir d'algue. Hénaud leva le visage. La chouette descendit un peu, et lorsqu'elle passa au-dessus de lui, il comprit. Ce n'était pas sa voix à elle qu'il entendait, c'était celle enfouie en elle, celle de Soline. « J'avais cru. Je pensais qu'il reviendrait avec le vent salé. » La voix ne s'adressait à personne, ou alors à quelqu'un qui n'écoutait plus. Elle n'implorait pas,
ne geignait pas. Elle déroulait ses mots comme on étire un vêtement trop vieux pour qu'il sèche une dernière fois. Eno referma les yeux un instant. Il reconnaissait ce genre de voix. Elle avait la texture feutrée d'un amour qui n'a pas trouvé sa réciprocité, mais qui refuse de s'en excuser. Dans ces cas-là, Eno n'écrivait pas tout de suite. Il patientait, la plume au repos, pour que la douleur se décante sans être piégée. La chouette tourna encore une fois, puis elle descendit en piqué lent, plus lent, jusqu'à se poser sur un roc mousseux à la lisière de la crique. Ses serres frôlèrent à peine le sol, et le vent se suspendit un instant, comme s'il s'attendait à une déclaration. Il avait des jambes d'écume et des mains qui sentaient le lichen. Il riait comme un ressac. Je l'ai aimé comme on attend la pluie après une longue sécheresse. Soline n'avait jamais cessé de parler, ou alors elle n'avait jamais commencé. Sa voix venait des reflets sur l'eau, des ronces qui se courbaient sous la rosée, des galets polis par le va-et-vient sans fin. Une voix qui avait trouvé refuge en chouette pour ne pas éclater. Eno sortit la plume ternie par la nuit précédente. Elle avait repris un peu de lumière, peut-être en la tenant doucement, ou peut-être parce que dans cette crique, tout ce qui était fatigué trouvait une lumière tamisée. Il la trempa dans un peu d'eau, juste l'extrémité, cherchant un écho, une vibration discrète. Puis il traça sur l'eau elle-même. Une danse, pas de mots. Juste des arcs, des spirales, de fines diagonales. À chaque trait, des embruns s'élevaient, tièdes, au parfum de fruits oubliés, de sel léger, de souvenirs qui n'auraient pas su devenir regrets. Soline évoquait un moment. Une jetée vide, des pas qu'elle n'avait pas entendus revenir, un coquillage qu'elle gardait dans une poche. Eno, sans chercher à broder, tissait l'essentiel, l'attente allégée, le manque devenu brise. Une à une, des petites formes se formèrent à la surface de l'eau. Une cabane flottante faite de silence et de lin, des murs de drap battus par le vent, un hamac attaché à 2 nuages pelucheux. À l'intérieur, une forme tranquille, peut-être celle qu'elle avait aimée, peut-être une projection plus douce. La chouette regardait. Elle n'ululait plus, ou alors à l'intérieur. Dans ses yeux, un miroitement d'écume. Eno souffla sur le rêve flottant, et l'image vacilla, comme bercée. Elle ne s'évanouit pas. Elle dériva lentement vers le sud, puis s'éleva à 2 coudées de l'eau avant d'osciller sur place, comme une lentille de chaleur. Une dernière volute quitta la gorge de la chouette. Je ne lui en veux plus d'être restée mère. Alors, ses ailes s'ouvrirent à nouveau, larges et lisses comme des voiles. Eno vit, juste un instant, le reflet de Soline dans les plumes, un sourire soulagé, une main qui ouvrait, sans tirer. Les lampes suspendues aux nuages ne projetaient aucune ombre. Elles luisaient comme des méduses figées, flottant à la surface d'un air somnolent. Tilam s'étalait en contrebas, tout en ruelle calme et toit couvert de mousse. Pas un souffle de vent. Le village semblait plongé dans un sommeil d'enfant, épais et tranquille, à croire qu'il rêvait aussi. Eno posa délicatement sa plaque de plumes contre une rive au reflet nacré. Il n'y avait pas d'embarcadère, mais les roseaux s'écartaient pour le laisser passer, et l'eau elle-même s'aplatissait sous ses pas. Tilam vivait dans un silence accueillant, plus paysage que lieu. Il ne cueillait rien tout de suite. D'ordinaire, il écoutait à travers les oiseaux les bribes de pensée, les bouts de rêve. Mais ce soir, à peine avait-il franchi les premières herbes humides qu'un chant s'éleva, clair, direct, sans détour. Une mélodie d'oiseaux, nombreux, mélangés, légers.
Le chant était inexplicablement joyeux. Pas une joie bruyante ou factice, une joie de choses simples, exhalée entre une pierre qui chauffe au soleil et une brise qui arrive sans prévenir. Cela ne ressemblait à aucun souvenir volé, aucun mot capté, mais à un courant intérieur continu. Guide invisible, le chant le mena à une large serre abandonnée. Ses vitres étaient ternies de pollen, craquelées par le temps, mais les arceaux de fer tenaient encore, graciles comme les os d'un géant rêveur. À travers une ouverture béante, Hainaut aperçut l'homme. Assis en tailleur sur une dalle de pierre, il plongeait ses doigts dans un pot cassé, cherchant quelque chose qui n'avait pas encore germé. Il leva les yeux vers Hainaut comme s'il l'attendait depuis toujours. « Tu sens ?» demanda-t-il sans formalité. Hainaut fit un pas. Une odeur de terre mouillée, mêlée à celle du bois sec et du citron rassis, lui effleura les narines. Il hocha doucement la tête. Cette odeur, c'est Théo à 15 ans, le jour où j'ai planté, sans l'aide de mon père, une échalote minuscule. Elle n'a jamais poussé, mais je me suis senti plus vivant que jamais. Il riait à peine, un rire las d'être joyeux depuis si longtemps qu'il n'avait plus à forcer. Autour de lui, les oiseaux chantaient à nouveau, formant comme des cercles de son, des frises mouvantes. Hainaut ne bougeait pas, il ne tendait pas la plume. Il restait. « Je suis resté là », dit Théo en désignant la serre. Même quand ce n'était plus utile, même quand tout a été fermé, coupé, abattu. C'était comme rester dans une histoire même une fois le livre refermé. Il ne racontait pas pour être entendu. Ses mots avaient le rythme des gestes. Un arrosoir levé, une graine enfoncée délicatement, un outil remis à sa place. Il n'y avait pas d'anecdote, pas de drame. Seulement des souvenirs tissés dans une solitude consentie. Les oiseaux, tout autour, pianotaient des perles de son. Aucun ne volait. Ils se contentaient de sautiller, d'occuper le silence avec tendresse. Hainaut sentit alors un frémissement. D'ordinaire, les émotions le traversaient comme des parfums, brièvement. Mais ici, quelque chose s'installait. Une paix ancienne, solide, mais poreuse. Une paix qui laissait entrer tout juste ce qu'il fallait de mouvement, pour ne jamais devenir indifférence. Théo s'étira comme un chat, puis reprit. Un jour, les enfants du village m'ont demandé ce que je faisais encore ici. J'ai dit, je m'assure que les graines est un endroit où rêver encore un peu à être fleur, même si elles n'en ont plus le temps. Ils n'ont pas compris, je crois, ou alors ils ont fait semblant. Il haussa les épaules, presque joueur, et posa sa main sur un pot vide. Je parle parfois aux graines. Elles répondent à leur manière, avec une racine qui pousse partout sauf là où on attend. C'est leur façon de dire non sans créer de conflit. Il sourit à Hainaut, pas pour qu'il comprenne, mais pour qu'il note, intérieurement, comme on marque d'un galet blanc, un sentier qu'on voudra peut-être revoir. Hainaut ne dit rien. Il sentait la caresse de la joie de Théo contre ses bras, ses joues et son souffle. Le chant d'un rouge-gorge se fit entendre. Il avait la voix d'un éclat d'écorce qui aurait troqué toute attente contre un contentement nu. Hainaut ferma les yeux. Rien à cueillir, rien à emporter. Juste ce silence rempli de timbres clairs, de gestes simples, et d'un homme qui était devenu terrain pour que d'autres puissent se reposer. Les berges s'évaporaient doucement. La lumière hésitait encore entre la nuit et un matin trop lisse. Hainaut, debout sur sa plume, avançait dans un brouillard si dense qu'on aurait pu le croire tomber d'un rêve trop pressé d'oublier sa forme. L'eau elle-même semblait ne pas savoir comment réagir, épaisse, presque cotonneuse. Rien ne chantait, aucun oiseau, aucun vent. Les sons s'ouvraient à peine avant de fondre dans le silence,
comme des bulles éclatant à mi-soupir. Même la plume d'Héno, habituellement vive et dansante, semblait hésiter à chaque remous, ralentissant peu à peu sa course, non par fatigue, mais comme si le fleuve lui demandait de ne pas précipiter ce qui devait venir. Lorsqu'il tendit l'oreille, ce fut comme glisser la main dans un tissu sans couture, rien à attraper, rien à lire. Puis, entre deux vapeurs suspendues, le soupir d'un corbeau fendit l'étendue. Il ne venait ni d'un arbre ni du ciel, mais de l'intérieur du brouillard lui-même. Le fleuve t'écoute aussi, Héno. Pas dit avec insistance, pas un avertissement, plutôt une note laissée sur une nappe vide après un repas savoureux. Héno eut un imperceptible frisson. Il regarda ses pieds nus à peine immergés, là où la surface de l'eau tremblait comme une paupière entre deux réveils. Il n'avait jamais parlé au fleuve. Il l'avait suivi, confié à lui ses dérives, mais ne lui avait jamais adressé un mot, encore moins un secret. Le brouillard resserra ses mailles. Alors, sans préméditation, il baissa la tête, ferma les yeux et murmura quelque chose. Une phrase courte, inquiète et tendre, comme un bouton de chemise détaché trop vite sous une pluie d'été. Il ne savait pas vraiment ce qu'il disait, ni pourquoi maintenant. Peut-être parce qu'aucune oreille humaine n'aurait pu surprendre ce chuchotement. Peut-être parce qu'il se sentait, pour une fois, seul. Le radeau frémit. Pas un choc, pas une secousse. Une réaction douce, aqueuse, comme si la plume reculait dans un murmure, puis reprenait son chemin avec une pulsation nouvelle. Une légèreté que même Héno n'avait jamais ressentie. Il ouvrit les yeux. Rien n'avait changé. Et pourtant, tout était devenu plus poreux. Le brouillard laissait désormais passer une lueur bleue, discrète, presque timide. Elle ne venait d'aucune direction précise. Elle ne cherchait pas à éclairer. Elle montrait seulement qu'elle était là. Les herbes immergées au bord de l'eau s'allongeaient elles aussi dans le courant, bercées d'un mouvement qu'Héno n'avait pas induit. Tout respirait en décalé. Une branche effilée caressa la surface à sa gauche. Il ne l'avait pas vue venir. Elle effleura la plume, puis son poignet. Une goutte s'y accrocha, frissonna, resta. Il sentit le secret qu'il avait confié se déplacer en lui, comme une pierre chaude glissée dans une poche. Il n'en avait pas mesuré le poids jusqu'alors. Maintenant qu'il l'avait dit, il s'apercevait combien il lui fallait de place, et combien c'était doux de voir cette place se libérer. Un moineau sombre fendit soudain les couches d'eau vaporeuse au-dessus du radeau, puis 2, puis 3. Pas joyeux, pas pressé, juste curieux. Ils tournèrent autour de lui en large cercle plat. L'un d'eux lâcha ce qui ressemblait à une pelote minuscule, tombée dans l'eau sans bruit. Héno sourit. Peut-être est-ce à cela que ressemble l'accueil, pensa-t-il. Il s'accroupit. Lui-même se fit plume. Le radeau ondula doucement, presque imperceptiblement, sculpté par les lentes respirations du fleuve. Rien ne pressait. L'aube, quelque part hors champ, hésitait toujours. Un souffle léger s'insinua entre ses omoplates, puis remonta le long de sa nuque. Il parlait trop peu. Il n'en avait pas besoin, croyait-il. Et pourtant, ce soir-là, le mot qu'il avait murmuré s'imprégnait dans les fibres de l'air comme une encre silencieuse, une encre faite pour ne pas s'effacer, mais pour redevenir silencieuse. L'eau soupira à son tour. Le fleuve s'ouvrit soudain comme un souvenir oublié. Plus large, plus calme, ses eaux paraissaient effacer les contours du monde. La lumière, ni lune, ni soleil, baignait tout d'un blanc nacré, comme une mémoire liquide. Héno ne savait plus vraiment s'il avançait, ou si c'était le monde, lentement,
qui venait vers lui. Il s'assit sur sa plume géante, jambes croisées, les mains suspendues au-dessus du courant. L'eau ne parlait plus, mais elle lui présentait des bouquets de courants doux, des remous ronds comme des pensées anciennes. Il avait vu des centaines de rives, entendu des milliers de soupirs, mais rien ne lui avait laissé cette impression d'être attendu. Devant lui, le fleuve semblait s'incurver, devenir presque circulaire. Le ciel reflété s'y pliait doucement, comme un drap range sur une étoile. Et au centre, une île minuscule que l'eau touchait à peine, comme une main timide effleure une joue endormie. Héno comprit sans qu'on lui dise. Il approchait de la fin racine, là où naissent les sources. Il n'y avait pas de jet, pas de jaillissement. La naissance du fleuve ressemblait à un secret qui s'ouvre sur lui-même en silence. Une respiration neuve dans l'endroit le plus ancien. Il plia ses genoux, s'inclina légèrement et posa sa main sur la surface du radeau. D'un souffle, la plume s'arrêta. Pas une secousse, juste un apaisement. Alors, il descendit. Ses pieds touchèrent l'eau, tiède comme un ventre d'animal endormi. Des frissons rapides coururent sous sa peau, mais ils n'avaient rien à voir avec le froid. C'était un accueil. Il traversa à pas lents vers l'île, qui n'était qu'un îlot de mousse et de racines. En son centre reposait une flaque peu profonde, contenant à peine une poignée d'eau. Pourtant, elle irradiait une lumière douce, une chaleur tranquille, une gravité silencieuse. Héno s'y accroupit. Il passa ses doigts dans l'eau. Elle semblait l'attendre. Il y vit se refléter non son visage, mais les rêves. Chaque murmure qu'il avait recueilli. Il reconnut la peine de Léandre, la tente verte de Nérine, la joie suspendue de Théo, la mer apaisée de Soline. Tout là, un instant, replié comme s'il avait toujours formé un même tissu. Et puis, il sentit leur douceur s'étirer, rencontrer une autre matière, plus vaste. Ses propres silences. Il n'avait pas remarqué combien ils étaient nombreux, combien il les avait nourris, sans les partager. Mais ici, dans cette eau d'origine, ces silences n'étaient plus des absences. Ils devenaient contenants. Il n'était pas que celui qui prend, ni celui qui offre, mais celui par qui une chose devient l'autre. Celui par qui le silence accueille et allège. Héno ferma les yeux. Il écouta à l'intérieur. Il entendit sa propre voix, non par les oreilles, mais comme une main entend le grain du bois qu'elle caresse. Elle disait « Je n'ai pas tout compris, mais j'ai tout porté, et le poids ne m'écrase plus. » Une brise légère leva un à un des pétales invisibles autour de l'île. Chaque courant d'air semblait lui dire merci, sans insistance ni voix. Il se redressa. La flaque avait disparu, ou peut-être s'était-elle fondue en lui. En revenant vers la plume, il remarqua sur son passage des herbes basses qui, bien que sous l'eau, formaient entre elles des ruelles. Comme si d'autres, avant lui, avaient marché ici. Il ne se sentit pas seul. Et pour la première fois depuis probablement toujours, il comprit que sa dérive n'avait jamais été un éloignement, mais une courbe, une spirale douce vers un centre qu'il connaissait depuis toujours, mais qu'il venait seulement de rencontrer. La plume l'attendait. Il y monta sans mots, s'étira, s'allongea, puis sourit. Le matin n'était pas encore levé, et pourtant rien ne pesait plus dans l'air, pas même le sommeil. Héno s'était allongé sur sa radeau-plume, les bras posés de chaque côté, les paumes ouvertes, comme deux feuilles prêtes à accueillir l'eau du ciel. Il ne dormait pas, mais il ne veillait plus non plus. Il dérivait autrement, intérieurement. Le fleuve, devenu si large que les berges avaient disparu, semblait ne plus couler. Il respirait lentement,
au rythme d'un monde qui n'aurait plus rien à prouver. Tout autour, la lumière était paisible et sans direction. Ni lever, ni crépuscule. Une présence, simplement. Eno savait qu'il n'avait plus besoin d'aller. Il n'y avait plus de destination, plus de nom à tracer sur la carte du silence. Ses sens, eux aussi, s'étaient déliés. L'écoute ne le tirait plus vers les rives, ne le poussait plus vers les appels. Elle retournait à la source, en lui, comme des marées très anciennes viennent lécher les rivages qu'elles ont formés. Il ferma les yeux. Les visages des rêveurs visités ne vinrent pas à lui sous forme de souvenirs, mais comme des nervures dans le bois d'un arbre. Pas des images, mais des traces vivantes qu'il portait au creux de ses gestes, dans les inflexions de sa respiration. Chacun d'eux vivait encore, les paupières entr'ouvertes sur un monde qu'il n'oublierait pas, même réveillé. Une foulée d'air caressa son épaule. Un vol de chouette passa très lentement au-dessus de lui, les ailes pudiques. L'une d'elles frôla la plume, redressa un filament, puis poursuivit sa route vers un point du ciel où flottait une étoile au contour dilué. Eno la regarda s'effacer, sans tristesse. Il avait toujours cru que son rôle consistait à recueillir, à apaiser, à charger ses pensées du poids tendre des autres. Mais ce matin tiède, s'il en était un, lui offrait autre chose, la réciprocité. Il avait été traversé, il avait laissé une trace. Son écoute avait une forme. Il s'assit, redressant légèrement le buste. Devant lui, sur la surface lisse, apparurent des cercles discrets. Pas d'un caillou, pas du vent, de simples cercles, parfaits, qui semblaient se générer d'eux-mêmes. Et dans chacun d'eux, un fragment subtil, un rire d'enfant dansant dans les herbes, une lettre jamais envoyée, une main tendue au bord d'un escalier, un adieu silencieux mais plein, un souffle d'avant le mot. Il tendit la main. Les cercles ne fuirent pas. Au contraire, ils montèrent doucement, lèvres d'eau devenues volutes d'ombre et de lumière. Il n'eut pas besoin de les retenir. Ils entraient lentement en lui, ou plutôt, ils s'accordaient à sa vibration, comme un bourdon entre en résonance avec le bois d'un violon. Eno sentit alors la chose la plus étrange et la plus simple. Cela ne faisait pas sens. Cela faisait lieu, un lieu en lui désormais, inaltérable. Il ne savait pas s'il était à la fin ou au commencement. Il n'en avait plus besoin. Le fleuve ne lui posait aucune question. Il le portait, monstrueusement doux, vers un espace d'exactitude muette. Il n'avait plus à interpréter les signes. Il était devenu un signe. La plume glissa un peu, presque imperceptiblement. Eno s'allongea à nouveau, ses paupières pleines d'un jour qui ne viendrait pas, mais qui était là. Et dans ce soupir si large qu'il touchait les montagnes, les racines les plus profondes et les poursuites les plus silencieuses, il découvrit une phrase sans mots, un chant sans gorge, un geste sans besoin, la simple vérité d'être devenu passage. Rien ne fut jamais perdu, tout fut laissé, et ce qui fut laissé devint passage pour d'autres silences. J'espère que cette histoire vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo. Je vous invite une fois de plus à rejoindre ma chaîne principale, où la narration, la prononciation et les histoires sont plus travaillées. Vous y trouverez des compilations, des livres audio et des récits plus originaux. Sur ces mots, je vous souhaite une bonne nuit et de merveilleux songes.